pasudung, video kané takam Mising réngam nopé, siloké anu video sopé. Anu dítagé adu réngama, appíng kolopé anu dítak sopé asina sénga sélikdung, appíngé posak pola yirmanna yépé lagidak. 2026 dítag arasé appíngké asina aralopé, appíngké agerpé aipé lagi. Odokké silo ngolu sémpé médung, ngoluké leké nitom tomné, tatpopé nitom tomné, ngoluk Mising réngam arasokké, tatpopé nitom tomné, midum aumko silo ngolu nitom tomgela réngam lopé tatmopéna, sé video sém ajjoko bonaidung. Supak ngolu tatdanna appíngé tatpoyé, ngoluké Bogibeel Sobari dolung lokké, ngoluké Dírbí méboné, Dimbeswar Kuliké alíngkíng ngolu silo bíkké tomnam, oi nitom abang oko réngama tatpé. Oya oko ayangém, bito boné ngo, lodém pala dudopén. Oko ayang bito boné ngo, lodém pala dudopén. Kapina gom luto boné no, mitpan sulang madopén. Kolo kémpé ila yamílo, nokké kémona sinado, lola bipai péyang gédopén. Ménama nokké dadu yamíl, asino nama pésém ngo lubi supai siyang gédopén. Odokké supak ngolu pop, réngam lopé nitom ko tommopé émna ngolukké Manoj Padi, ngolukké Bogibeel Punoi dolung lokké. Bí aipé tatpopé nitom tomdak, Dírbí méboné, ngolukké Manoj Padi. Manoj Padiké gomukki silo ngolu nitom banyiko popat joko tatpoyé. Odokké যেনেকুৱা হয় ngok mal gínam dém ngoin baru, oiyém cassette dém bonaika, bonaiko aradok, যেনেকুৱা supak momangép dungku, যেনেকুৱা হয় ngok oi monam kídí dém no kinmoyeku, ngo aipé kinmoyeku émna ménam dém ngo aipé asin sé mépodak, édémpé bona kotok ngok prothom studio lok monam dém supak no mobiyé mobile dok ringtone émnam dém. Aye. Iya pada. Oya gíla dunga, sagípa na díla dunga na ngo atér miksi péna. Acha. Gíla dunga sagípa na díla dunga na ngo atér miksi péna. Nokké lutér ludak dona, yaka yakal ko bí atér gingga kaném. Auna otara asupge yuba dot biada gai miss call ém. Poro bola kaya mílo dé pakdak ku mobile dong ne togémpém. Auna otara nokké gomuk tayé mílo ludak bong mobile dok ringtone émpé. Oya lonyi lo uma. Arado nom aipéna métaganem. Lonyi lo uma arado nom aipéna métaganem. Anu ayang pangge kol ngom mitpané sudung kunem. Ménama Arunachal Mengke dolung, Jentu dolo dírpen namin, suong oya modung kuné pokapé, pokapé, ménama pokapé, pokapé. Ménam no ngokké gíyé émna to séglam. Owe babu mélík tak bong kokapé, kokapé. Odok sini pangma mílo, Mukesh Pradip gímínyé bongso kapé, so kapé. Ya, hei. Odokké lédupé ngolukké appíngké kangkinnam. Mising réngam arasokké, Dírbí mébonné, nitom tomjoné ngolukké Tablet Patir. Bíkké asol amindé asolote Dilip Patir, bí ngokké okiyé, kintu bí Tablet Patir émna Mising réngam araso jonajat, bím Tablet Patir dopé réngamé kangkindak. Bí ngolukké Alimur Dangdora, Dhakuakhana Alimur Dangdora dolu dokké. Bí yame do, buluk dolung ruing do Tagat émnam dolu do, yagé dokapé gídolo, bí kowa kolo junji munsula nitom tomkam sukamdak. Édé kodém bí kapé nitom dém tomdolo, okkom da tomkaji, porisoy dém kapé bikaji, bí okolokkén bí amin dokkon, porisoy kapé bikaji ni, édé agom dém lugel silo bíkké nitom dém bí banyoko tombiyé. Kapé tomtakji réngam appíng tatkangkílai. Tablet Patirké tatponé gomukki. Am gílen do boda. Ngo bona kayam nal bulang kane si do boda. No mulo rok ngo. Hei. Od no do to ngo duye. Hei. Kayam mulsa. Em do dam bungop tadu da. Okolokkén kaya nom dai. Ngo hin lubiye. Kangkímanga moya. Kaya nom lubisuye ngokké dolung Alimur Dangdora bí. Kangkímangam kangkisuye yom lubisudung no. Ngokké dolung Alimur Dangdora bí. Tatkímangam tatkítobo ngokké amin Dilip Patir. Huponam réngam sok minnam dé Tablet Patir. Aina supak gongkinye peyam no, longku ké bongkin mamdung peyam no. Aina supak gongkin kangku, kaya no ngane, turadune, émna tatkangku, ngoi. Oto mu tatdungku. Turaduném nei. Turaduném na. Koso kangkin mangai? Kaya no ngane kangku. Koi kangkin mangai. Kangkin mangai. Oki, amira ipe koneng mi addungai. Kengge bi addungai okiya. Teko dupakkangi. Manam de ko dungkang. Kintu. Manam de patu. Pakke okiyo di bo kolokke. Na ko ja kumbarok. Kumbarok, kumbangom mai. Kumbangom ma. Oh. Ode manuk gidak dolu tangan ade mohin mohini okiya. Molai, molai. Manuk latak anuk gidungo nan, function program ako jotor gokdak da. Oh, program do no moka? Program no mo dak dem. Oh, ede nitom no talek sule okiyo nim paton. Mane, talek sula buli nohoi aru. Bum langgil, lar mane tolo bol gugola mama. Acha, acha. Tolo bol gugola mane pap dem madung. Sekai koma kadung, sekai ma yadung. Imam gua ngor kumang, longam le nangor kumang. Dei. Em na ludung ane na. Émpila no nitom dém modung ane. Em do dong, nitom dém bil motung ane na. Sempu. Menam kona moya. Kadagaya kolop guya nam dagaya. Menam konap tadagaya kolop guya nom dagaya. Function program gíkap gídagam got gílat gorangku gém dagaya. Ami gomam kamanya mil bojek duyok gém dagaya. Luse sela lupaya mil lutil duyok gém dagaya. Hao mangaji dudayum mam kap kuni kamanya pa gígorangku gém dagaya. Ya. Modu, meliktang ne? Oh. Iyo, aja. Dungai. Oki oni émpé dungai. Oki oni bu. Odo nokkom da nokke. Odokké ngo sample video bona, he? Gelat gori kununa. Ede mung ako gan bu mobi pai mana. Bojeng motep gímango wai karang so gígoyen. Acha. Bojeng motep gímango wai karang so gígoyen. Hah? Nom mageloi nom kamang raki dana dubeyene. Halo ko mursi ko mata supaye. Sada ko supoi ko magol gípaye. Hede mai mal gídak dosina jog dari amuloi. Hokol dudangém nyok. Émé kadangém nyogoi. Iya. Édém pidak okiané milbong doi dé. Na milbong doi dé dém pidak. Supak karokké malíkdang émpé kébalo légalo. Malíkdak ya. Nitom tomkolo. Ngamé no malu dagayé baba gílenda gombo jag motab yoka hém dagayé. Ngamé no malu dagayé baba gílenda gombo jag motab yoka hém dagayé. Motab bojag dagomé no darip dumapé gígorang kugam dagayé. Supak sin lugel bí malíktak, papa bojag duyoka hémna lulíktak. Donyi o amadap gígorang kuk péngalang kugam na malíktak. Hey, ya, hey. Okia dém ludagai. Okia dém luda. Tawai bulu émna gílangku bapa. Émdagai okia.